Mantong tajaga posisi. Ya. Jeuet. Hai hana jeuet seumbahyang jeuet masalah itu. Seumbahyang jeuet. Cuma kan nyang peue kheun nyang wajéb kan ateueh ureueng agam. Karena ureueng agam kan meudaleh ngon geuteubiet. Jeuet geuteubiet, hana halangan nyoe jih. Ureueng inong na lakoe keuh? Meuseu geudong. Hai, hana sunat. Hana geutuntot sunat lagèe. Maksud jih meunoe, karena na ureueng agam. Nyan meunoe bila seumbahyang jamaah biasa. Nyan keuh hana sunat si ureueng inong jak meuseujid. Hana sunat jak meuseujid. Hana sunat jak meuseujid. Di rumoh seumbahyang. Nyan rumoh pat nyang göt. Peue göt idéh i Rambat, peue göt idéh lam kama. Lam kama dah. Nyan dub. Nyan keu masalah ibadat, apalagi kon ibadat. Glah. Hana meunan fardu kifayah. Nyoe, nyoe. Calon keuchik. Nyan Abu, bacut Abu. Nyoe kan seumayang jeunazah. Kemudian geutanyoe nyoe na tinggai seumayang peureulèe. Ya. Na tinggai seumayang gohlom takada. Kiban huköm nyoe seumayang jeunazah? Jeuet, kiban? Jeuet. Huköm seumayang jeunazah jeuet. Karena nyan kan wajéb cit, wajéb kifai deungon wajéb per individu. Cuma meunyoe seumayang nyang laén, kon meuseumayang, meuseu seumayang sunat. Kon meuseumayang, tok hareuem. Kah? Tajak, tajeungeuk ureueng di blah di jalan kah? Hareuem cit, nyoe gohlom takada. Gohlom takada. Ha. Jauh pasai, peubuet pasai nan, ya, kalon eungkôt tu. Oh, peubuet na bak kafe nan untuk aja kupi saboh glah. Seumayang suboh kalon nyoe. Nyang teutap jan hana hareuem. Nyang teutap peugah meunoe, pakon ureueng musoh meunoe hana that geura alam meuseumayang wajéb, kita pun tak seumayang meunan. Oh, lanjut. Ureueng-ureueng seumayang nan peugah meunoe. Oh. Seumayang peureulèe tan. Meunoe jih, nyang ubé buet kan, tanyoe bèk tapeukeukai droe teuh dalam han tatem. Karena meunyoe tapeukeukai droe dalam han tatem bak takira droe teuh kuto, soe nyang ka gleh that teuma? Soe nyang ka gleh that geutanyoe nyang manusia, kullu bani Adam khata. Manusia nyoe na salah. Cuma meunoe nyang inti jih, imbang-imbanglah keubaikan deungon keujahatan. Bèk meugeuhon keujahatan. Ya, tapeubuet ju. Bèk gadoh tabandeng meunoe lagèe peue kheun? Lagèe ureueng naseuhat geutanyoe. Naseuhat keu lôn, sijih naseuhat. Ha? Nyan keuh hana peureulèe nyan jih. Ha. Abu, meuseu, seumayang jeunazah nyan kan seumayang, jadi, mayat nyan kan disegera dibumikan. Sunah, ya. Sunah memang disegera. Disegera. Jadi, meuseu bak ceramah jeunazah, pun na pengaruh jih. Hai, memang bak. Memang iba sabe-sabe lakèe beubagah-bagah keudeh lam kubu. Hanjeuet treb. Hanjeuet treb dah khutubah nyan. Pane khutubah ngon BO tok, tu baca ya, pujoe seulaweuet ini tu, baca ya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sikrek, tapeugah mantong nyoe almarhum ka geuwoe bak Allah, geutanyoe nyang mantong umu, taingat keu maté, taubat, peuampon dosa, ka? Ha, nyoe na salah syedara lôn nyoe neupeuampon, meunyoe na utang neujak keudeh bak keuluwarga. Oh noe keuh mantong leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, keu nyoe, nyoe ureueng taat, nyoe, nyoe ureueng iman, nyoe keubiet beutôi ureueng iman keubiet. Meunyoe neupeugah lagèe nyan jroh that bahwa nyoe ureueng iman ureueng taat asoe syeuruga. Ha? Amin kheun. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunan jeuet teuh-teuh that. Nyoe. Khutubah, ah? Lagèe ureueng pernah ninggalan kan? Dicok lam sawah. Tak tahu sijeuem kan. Sampai dia boleh, dia buat dia bangun sungai na. Tak main khutbah kena ni, ramai-ramai dah. Ah, meunoe ya hana muphom. Ada pesan hana. Abu, salah kan. Yang si pola nyoe sama jak buet. Abang kata kan, abah gampông, abah kan. Kan tak ada meunoe cit. Geucok, nah, hana payah cok keuseumpatan inan. Dan bèk tapeusalah cit, meunoe bèk tapeusalah. Iladôm meunoe geutanyoe meusigoe nyang tajak bak beuet. Meulasah tan geusapat tan lam gampông, peureulèe keu teungku, peudulan teungku nyan peugah haba. Agak sigoe jih nan beuet-beuet. Ha. Nyang keu meunan jih, nyoe geutanyoe peugah, nyoe teuleupah daripada gobnyan hana muphom. Ureueng nyoe meunoe taposisikan, geutanyoe pih pat saja hana muphom. Ya. Cuman dalam harapan, si harus meusti meunan, si beumeusti meunan. Bèk panyang. Khutubah Jumat, meunyoe lôn khutubah, kan ji adu nyang lôn khutubah Jumat. 20 minét hana asèe. Mai keunoe ureueng awai that nyan. Hai tacok lomba jameun, watèe pidato jameun. Ha? Dua, taikut lomba jameun, lôn pidato. Pidato ikut lomba jameun. 8 minét harôh na keusimpulan, lampui jok ka leubeh saleuem. Juara cit. Mana jipeue? Kan kana 5W1H nyan. Ka leungkap. Eh? Nyoe meuteupanyang that tapeugah meuteuk kan. Aneuk lagèe seumbahyang treb-treb that. Treb that laju meuteuk. Ya. Aneuk geupeugah lom peue kheun lé sahabat Nabi nyang ikot Nabi. Geupeugah, "Hana lôn ikot seusempurna-sempurna seumbahyang ureueng dan seuringan-ringan seumbahyang ureueng, meulainkan lôn ikot seumbahyang ngon Rasulullah." Ya, hanjeuet that-that. Tapi ureueng dayah bandum treb. Teumasuk khutbah Jumat, ya. Ha. Dia treb. Ha, nyan mungkin na keumaslahatan laén, bèk, ha? Na keumaslahatan laén. Nyang inti jih meunoe, tahindari geutanyoe kan. Karena nyan kan watèe gob singkat, ha. Ha. Neuwirit-wirit kadang. Ha, bah. That nyang penting-penting udah na peugah. Ka, khutubah Jumat, khutubah manyèt, keu 5 minèt mantong ataupun 3 minèt teungoh. Ka, meunyoe hana iteu'oh, hana geuteu'oh 3 minèt teungoh, jak, peugah ilôn cara. Saleuem, ngon sidroe geudong khutubah teungoh. Saleuem, pujoe, seulaweuet, bacut, ahlian, lakèe meu'ah. Nyoe na utang, yue jak bak keuluwarga. Lakèe peungakuan bak ureueng mandum bahwa keu nyoe, nyoe ureueng beutôi, nyoe ureueng taat, nyoe ureueng meuiman, ka beureh. Saleuem ju. Jak beuet ju mé keudeh. Hana peutreb-peutreb lé, cok beuet ju. Nyan sibeubagaih geutanyoe, bèk tapreh yue. Beudang jih nan mudah beuet. Ha, jeuet. Jeuet tategur. Awak meunoe tu. Hah? Nyo, nyo. Jeuet. Jeuet. Jika tidak ditakuti berubah manyèt. Hana gèt. Tu meunoe teunoe maju. Tadong ni. Ideh panah ideh hai teunom. Hai bi yue po, ka keubai po. Nyan ka han, karena darurat. Ha, mungkin. Hai ideh hai tem teunom. Oh, nyan hanjeuet meurana manyèt. Meurana manyèt nyan hanjeuet, hana gèt. Ha? Dibaeu manyèt. Hana sayang geuh. Hai, nyang meunoe ilèe talhô. Hana sayang geuh. Hana sayang geuh keu ureueng ka meuninggai. Sayang keudroe tok. Lagèe ureueng hana sayang keu aneuk na. Sayang keudroe geutanyoe. Noh hana sayang keu aneuk, hana sayang keu aneuk, tapi sayang keudroe. Aneuk geuh gadôh geuboh-geuboh hana geubi peundidikan. Nah? Bloe lé HP. Ha? Lé, bloe lé, kon han jeuet tabloe. Jeuet, cuma kan bèk tinggai peundidikan. Bèk tinggai ileumèe nyang geuyue peurunoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka. Takbir nyang keudua seulaweuet. Takbir nyang keulhèe baca doa. Untuk mait, Allahummaghfir lahu, meunyoe agam. Meunyoe inong, Allahummaghfir laha. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Waghsilhu bil ma'is salji wal barad. Wa naqqihi minal khataya kama yunaqqats tsaubul abyadu minad danas. Wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi, zaujan khairan min zaujihi, wa adkhilhul jannata wa a'idhhu min adzabil qabri wa fitnatihi wa min adzabin nar. Biasa itu takheun kan? Hana tu, hana dum. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nyang ka meumada. Nah. Takbir nyang keupeuet, berdoa lagi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Nyan baru tasaleuem. Hai 800 teuh lam gampông. Ha? Meu-20 karab hana trok ureueng seumayang. Ho geujak ureueng gampông? Oh, hanjeuet seumayang, meudroe geutanyoe seumayang. Ha? Man meudroe seumayang, meuti-meuti bèk seumayang. Sedangkan nyang geutuntut kepada muslimin muslimat bahwa fardu kifayah. Keu individu nyang ka balek beurakal geutuntut seumbahyang jeunazah wajéb kifai, fardu kifayah. Nyang nyoe geutanyoe nyang ka tabeuet ilèe, nyang goh beuet pai dah peuteupat geutanyoe nyan. Hana jak beuet, mana peuteupat? Ha. That tapeugah hana peuteupat geutanyoe jih. Hana jak beuet. Ureueng hana jak beuet hana bahagia. Ureueng hana jak beuet hana bahagia. Pat meutuléh lam kitab. Lam kitab lapang geutuléh, "Betapa dirimu merasa ingin bahagia padahal ilmumu sedikit." Hana bahagia, meusti geutanyoe kan seunang kok seunang, teunang hana, na bahagia teuh? Hana. Hana keuteuntraman jiwa. Nyan masalah nyan. Ha. Teuntram teuh hana, nyan masalah. Masalah deungon apa? Masalah deungon jiwa teuh. Pakon masalah deungon jiwa? Karena jiwa itu gersang karena tidak mengamal perintah Allah. Kiban neuamal perintah Allah ini, adoh patéh perintah manusia sabe. Ai kheun lé bos meusu. Nyoe karena ayo pui kheun keureuja lembur, per minét, per minét, per minét seumayang bèk, man taneupue péng. Nyan sipak boh-boh bagoe keudeh. Na keujadian nyan? Ya Aceh pih na. Tapeugah keureuja bak, pui kheun wong péng hueng tu. Nyan bansa droe teuh na modern nyan, peukeureuja ureueng. Nyan dup paléh. Nyan meunyoe na ureueng keureuja nyan, nyan boh, jak bak lôn meuteumé kubi keureuja. Kubah boh-boh nyan keudeh. Ha. Pakon? Han geubi bantu, peue kheun, han geubi bantu ureueng nyang han tem seumbah. Han geubi bantu ureueng nyang tham ureueng seumayang. Meupresiden mantong, meuseu itam geutanyoe ureueng Islam seumbahyang, wajéb bloe seunjata prang. Hui, ho, neupeue tahe neuh, dia peugah prang, ada he. Meusi peurintah han jeuet seumbahyang, jeuet angkat seunjata nyan. Nyan jeuet kheun na, boh nangkée sidroe. Panglima sagoe. Nyan na toke, péng wai bèk deungoe. Naik ék moto Fortuner bangai meusaboh. Ka? Naik bloe alat beurat dua krek. Ka aneuk buah han jeuet seumbahyang. Takot meunoe lewat watée enteuk. Nyoe roh lôn aneuk buah ka meudrat kuteunak toke nyan. Nyoe, pakon? Karena jih ipeuhina Allah, peue pasai tanyoe yo tapeuhina jih. Nyoe. Nyan, laén ngon bos-bos sagoe nyoe keunan. Bos-bos taat dum. Aneuk buah peurintah seumayang, bèk tuwoe seumayang, harôh peugah nyoe. Masalah na seumayang, hana seumayang, urusan droe. Kadang si iplueng keudeh siat jak seumayang. Harôh peugah. Seumayang. Meuseu iteupeue, sikai teupeue kan. Nyan hana peureulèe tahu geutanyoe. Ha, jaga keudroe teuh seumayang. Ha, nyang bèk meunoe geutanyoe, tajak peue bahwa bèk seumayang. Nyan hanjeuet. Hai tem meukeue ngon geutanyoe kadang. Geutanyoe harôh meunan até deungon ureueng. Bèk brôk. Ha, mungken ka iseumayang, ijak keunoe likot ureueng parti ka iseumayang tu. Eh? Ha. Nyan meunyoe lagèe nyan, meuseu tajak lam uteuen, asèe na saboh. Jih na sidroe treuk. Kah? Kah? Ié na untuk tatueng seumayang sipah meunyoe ijép lé seulaén geutanyoe, tajép geutanyoe dan dipeujép keu jih, abéh ié. Nyan berarti ié nyan jeuet peujép keu tanyoe dan keu asèe, keu jih hanjeuet. Ha, nyan beubanding ngon jih. Meuseu lam saboh bot. Lham teuh. Meunyoe hana tatiek sidroe yub. Nyang geuyue tiek hana seumayang. Nyang hana seumayang keudeh u yub ju keudeh. Ha. Pakon lam kitab Ya Wakil si geutuléh ideh babu tarikus salah, bab ureueng tinggai seumayang. Ureueng tinggai seumayang hana beureukat raseuki. Hana beureukat umu lé. Umu panyang tapi han geutanyoe ibadat. Alèh nyan ureueng tinggai seumbahyang hana beureukat raseuki. Na raseuki pih hana beureukat. Ha, na raseuki hana beureukat, hana teurdorong gobnyan untuk geuibadat. Alèh nyan peue ikheun, hana geuteurimong doa. Maka keu sabe lôn peugah, meunyoe na taturi tiep putéh na seumbahyang, meunyoe taundang meudoa kan, nyang beubeda peran laju. Peran ureueng seumbahyang, peran ureueng hana seumbahyang. Bèk tuboh khanduri gob. Taharap doa geutanyoe kulhu. Ha, pane teurimong teuma? Hana seumbahyang. Oh, ma nyoe ka jameun hana. Jameun ka laén ceurita. Jinoe ka tobat, ha? Yang lalu biarkanlah berlalu. Ha, jinoe ka item, ka itobat. Ka ikada-kada seumayang, nyang ka jeuet. Beh khanduri gob. Ureueng lam mata geutubir reuôh bak geupeusiap khanduri. Keu soe? Keu ureueng meudoa. Soe nyang meudoa? Ureueng geutulak doa. Nah, han teurimong doa. Maka jih, seumbahyang nyang tinggai takada. Nyang pakon taju keunan. Masalah seumbahyang, masalah meunoe, hai bi seumbahyang, ha? Seumbahyang ni seumbahyang umum. Jadi meunyoe seumbahyang manyét, tapakat mandum. Tu seumbahyang. Peureutôh lam gampông beuna lah meu-200 droe ureueng. Beuhi gampông meusyariat sangen. Ureueng lam gampông 900, watèe khanduri, watèe samadiah malam lhèe, ka 45. Laén hôi jak tu. Ka meunan jih, nyan ka lheueh tapeugah bunoe bicara peue kheun seumbahyang urusan geutanyoe. Urusan pribadi nyan. Man tajak keunan tatobat. Ka? Upo siblah? Seumayang gaéb ka na jiôh. Ataupun ban geukubu mantong. Trok geutanyoe ban lheueh seumiyueb. Nyan jeuet seumayang bak kubu. Ya, hana, langsung, geukira langsung. Ha, jeuet seumayang. Seumayang gaib. Jiôh mét. Jiôh mét. Boh na ikeue idéh, ya, boh likot. Sajan lôn seumbahyang ateueh manyét Pulan bin Pulen, fardu kifayah. Ha? Ataupun hana seubot nan lagèe imum nit. Ha, lagèe imum nit. Lagèe nyang ka geunit lé imum. Nyang ka. Doa untuk mayat anak laki-laki. Doa keu aneuk miet. Karena aneuk miet nyoe ka hana dosa. Hana dosa. Peue teuma doa keu aneuk miet, keu manyét aneuk miet, "Allahumma ij'alhu faratan li abawaihi, wa salafan wa dukhra, wa wa'idatan wa i'tibara wa syafi'a. Wa saqqil bihi mawazinahuma, wa afrigh sabra ala qulubihima, wa la taftinhuma ba'dahu, wa la tahrimhuma ajrahu." Jikheun mandum, "Allahumma ij'alhu farata." اللهم اجعله فرطا لأبويه لأبويه وسلفا وذخرا وسلفا وذخرا وعظة واعتبارا وعظة واعتبارا وشفيعا وشفيعا وثقل به موازينهما وثقل به موازينهما وأفرغ الصبر على قلوبهما وأفرغ الصبر على قلوبهما ولا تفتنهما بعده ولا تفتنهما بعده ولا تحرمهما أجره.